Yoo, ma bi, wa ha nyɛ baba he kɛ ba Prime City TV. Kaa bɔ nɛ nyɛ le ɔ, wa de nyɛ ke sɛ nɔ Prime City TV, nɔ fɛɛ nɔ ko nɛ ngɛ nɔ yae ngɛ ma a mi ɔ, wa kɛ ba ha nyɛ. Ma nɛ ligbi nɛ ɔ, munyu ko ba ngɛ ma a mi, no i be be pɔɔ. Ma su kɛ bɛŋkɛ mi konɛ munyu ɔ nɛ ba, e mi kuku nɛ ngɛ e mi ɔ, a kɛ fɔ nyɛ. Ye Numo, o pɛ nɛ i bi manye. Manye a bra o. O pɛ nɛ o baa tsɔɔ mi o biɛ. Ye biɛ ji Samuel Amenyɛgbɛ. Yoo. Mr. Samuel, o pɛ nɛ wa na wa nu kaa a ke munyu ko ba. Akɛni wɔ wa le ɔ, wa ngɛ hlae nɛ mo tsɛ munyu ɔ nɛ ba, o kɛ fɔ si konɛ ma bi nɛ e na. Yoo, o ye wa dɔɔ. Nɔ nɛ ba ji nyɛ, wɔ biyo. E shɛ wa gbele gbɛ, e ya school ya katsi abɔ. Yoo, e shɛ wa ke e ya school ya katsi abɔ. Yoo, wa wo lɛ gbɛ akɛ e ya school ɛ. Yoo, wa tsua tamɔ 3 o'clock, nɛ tsua wɔ tsua lɛ akɛ o, e ya shɛ kɛ e ya shɛ. Yoo, lebi nɛ wɔ na tsua wa kɛ wɔ biyo e gbo yɛ Prampram Hospital. Wɔ kɛ da bi je wɔ bi lɛ nɛ, ya kɛ wɔ bi lɛ nyɛ, kɛ wa kɛ ya school. Yoo, wɔ wo lɛ gbɛ nɛ e te school mu. A kɛ nɔ, a kɛ wɔ biyo kɛ wɔ, amɛ kɛ wɔ nɛ wɔ kplɛɛ. Ba amɛ kɛ lɛ ba ba police station. Ko bɔ wɔ nɛ wɔ ba police station, wa kɔ akɛ wɔ biyo ɛ, lɛ ni lo je lɛ ni. Anɔkuale, bɔ ba. Bɔ ba kɔ anɔkuale nɛ wɔ ba, wɔ ba nɛ na wɔ te police fo kɛ lɛ lɛ. Amɛ kɛ picture tsɔɔ wa kɛ lɛ lɛ, akɛ wɔ bi lɛ, lɛ lɛ nɛ a kɛ gbo. Oh. Yoo, anɔkuale. Ewɛ, kɛ ma bi ɔ, o pɛ nɛ ní e baa si we mi ɔ, e de nyɛ ke e he ko ngɛ lɛ ye, aloo nyɛ na kaa e nɔ tsɔ we lɛ? Anɔkuale, akɛ tsɛ kpakpa lɛ, kɔ bi kɛ wa kɛ bɛ wa lɛ, o nyɔ kɛ lɛ akɛ ní bɛ wa lɛ, wɔ ya school. E yɛ he wa lɛ, nɔ ko nɔ ko e fee lɛ, e yɛ he wa lɛ. Nane sisi a. No he piɔ ɔ, nɛ e ní ɔmɛ nɛ e kɛ ya school ɔ, je e ngɛ, jamɛ a ní ɔmɛ je e ngɛ? Bianɛ nɔuu nɛ wɔ te shia mi, wɔ te blanɔ nɛ ngɔ nɛ ba hɔ e biɛ nɛ, nɛ kɛ lɛ ba Prampram biɛ nɛ. Bianɛ wɔ te shia wa lo ní biɛ kɛ ba police station, ní biɛ police station ɛ be bianɛ. Yoo, blanɔ e tsue mi. Nyɛ ya muɔ ní ɔmɛ kɛ ba police station ɔ piɔ. Ma bi, kaa bɔ nɛ nyɛ ngɛ hyɛe ɔ, jokuɛ abifayo nɛ e sɛ e nyɛ kɛ tsɛmɛ, nɛ e tsɛmɛ ngɛ dengme gbo ngɛ he nɛ e ya school nɛ e ya kase ní ɔ, tsɔɔ kaa e po U-turn nɛ e ya hɔ nyumu tsu, nɛ nɔ́ ní ba nɛ munyu ɔ, e ngɛ police bi a dɛ. Wa be nyɛ baa tu fuu, se be ní ji ɔ, Prime City TV, wa ke wa baa nyɛ munyu nɛ se, konɛ nɔ́ fɛɛ nɔ́ nɛ ngɛ nɔ yae, wa kɛ ba ha nyɛ. No he kaa bɔ nɛ nyɛ ngɛ nɛ ɔ, picture nɛ ngɛ nyɛ screen ɔ nɔ, e ji bɔ nɛ a ya we ɔ mi nɛ a ya ngɛ ní ɔmɛ muɔe ɔ nɛ. Ɛhɛɛ, no he ní ɔmɛ, e school bag kɛ Ecolac nɛ e ní ngɛ mi nɔ ji nɔ́ nɛ CID ɔmɛ a ngɛ muɔe ɔ nɛ. Wa ngɛ hlae nɛ wa kɛɛ nɛ nɛ e pee ní kase ha yihewi kɛ nihewi tsɔwi nɛ nyɛ ngɛ, nɛ nyɛ nyɛmɛ kɛ nyɛ tsɛmɛ ngɛ dengme gboe nɛ a ngɛ nyɛ school woe kaa. Ke o ya school ɔ, bɔɔ mɔde waa nɛ o ya school ɔ mi. Se je nyumu sane ngɛ enɛ ɔmɛ a mi, o na nɔ́ nɛ baa nɛ ɔ, e baa nyɛ ba ngɛ nɔ fɛɛ nɔ ko nɔ. No he wa ngɛ nyɛ dee, ye Numo, o pɛ nɛ mɛni ji nyɛ nyagbe munyu? Wa nyagbe munyu wa ma de nɛ wa kɛ we bi akɛ, gbekɛbii yi fɛɛ nɛ ya school ɛ, nyɛ yo anɔkuale. Nyɛ ha nɛ wɔ, ke nyɛ tsi nyɛ kɛ wa kɛ nyɛ ya school ɛ, nyɛ kua nyɛ school nɔ nyɛ ya, wɔ le wɔ sɛ ko ɛ, nyɛ ba tsɔɔ ma kpakpa ko nyɛ ha ma Ghana. Yoo, nɛ mi kɛ oblayoo bi akɛ, ke nyɛ ko nyɛ school, nyɛ kua nyɛ school nɔ nyɛ ya. Hi sane lɛ, kɛ o gbo school nɛ nɔ, kɛ wa ye nu sane lɛ, nu lɛ hi pi ya ma mi, kɛ o gbo school nɛ, wa ye na nu kpakpa nɔ kɛ la hi si. Se asa tena nyɛ kua nyɛ school nɔ nyɛ ya. Yoo. Konɛ tue jɔ la ba ma. Nyɛmi jokuɛ nɛ ɔ nɛ e si nɛ ɔ, kɛ o hyɛ ɔ, mɛni ji e je ha nɛ e ye, je nyɛmɛ ye? Oh, roughly wa kla kɛ wa nyɛ 20, 21 years. 20, 21 years. Ah, jokuɛ po abifayo, jokuɛ abifayo. No he ma bi kaa bɔ nɛ wa sɛ hlami nɛ wa de nyɛ ɔ. E papa hu ngɛ yɛ mlɛ nɛ wa kɛ lɛ baa tu. Oh, mepa wo kyɛw, ɛhefa na mote pɔtɛɛ? Mete Jatui New Town, Nsawam. Mote Nsawam? Adrɔdwere. Adrɔdwere. Yeah. Na mepa wo kyɛw anyɛ biɛ, asɛ woyɛ ne papa no, mowɔ fie, ɔmo maa kwan baeɛ no, wanka ankyerɛ wo sɛ ne baabi yɛ ne ya anaasɛ biribi, wanka ankyerɛ wo, wo ne no asusu? Dabi, ɔnka hwee nkyerɛ me ɛ. Sɛ ɔyare anaa ne ha ne yɛ ne ya no, ɔnka hwee nkyerɛ me ɛ. Okay. Yoo. Enti seesei ara no, dɛn biom? Baabi a nsɛm no abɛdu no, dɛn biom na polisifoɔ no sɛ? Oh, sɛ seesei deɛ yɛgya asɛm nyinaa ma polisifoɔ no. Ɛhɔ na ɛwɔ anwummerɛ yi a. Okay. Deɛn na asɛm a ɛtwa toɔ, deɛn na wobɛka akyerɛ yɛn ahwɛfoɔ? Oh, deɛ mebɛtumi aka akyerɛ yɛn ahwɛfoɔ no sɛ, wowo ba, anaa woyɛ awofoɔ, wo ba kɔ sukuu a, anka sɛ wobɛfɔ so na baako bɛkɔ kɔgye akwadaa no wɔ sukuu. Ɛnyɛ sɛ deɛ ɛto me ɛnnɛ no, memma obi kwan sɛ saa adeɛ no asi wɔ obi so. Ni ye dzɔdzɔ ɖe nya nye Vincent Amenyɛgbɛ ji fifi le enye nusɔsrɔ̃ yi ke magblɔ na Ghana dukɔ katã Ba nɛ ba vi o lɛ school. A gbo school ko ma jɛ go jila ntɔ ja gbana kple kɔ ɖɛ school ma. Ye nɛ bo ga kɛ mɔ kura hia bo jila na yi ɖɛ school ma kɛ bɛ kple kɔkɔ gbo afa ma. Kple su bɛ ɖɛ bia kɛ kpo protect nyi. Agbɔnɔ nɔ nyi tɔ. E ma ko atɔ gblɔ Ghana dukɔ kata. Nya jɔre tsi nya gba. O nya baba sana bo o ma ji ba dukɔ kata. Na ko kɔkɔ asro ngwe. Yo, nɔ ni wa nyɛmi nyɔmɔ de kuku ji, e ke kɛ fɔ yo ji mo, aloo yo fɔ yo ji mo, a sɛ nɛ o make sure kaa, kɛ o bi ɔ ya school ɔ, kɛ lɛ ya su, nɛ o kɛ lɛ ya wo teachers ɔmɛ a dɛ, kɛ ba hi ɔ, no e pɛɛ kpa bɔ nɛ e kɛ ngɛ ha nɛ. Emi ni ye nɔ tsumi ɔ nɛ tsɛ ma tsɛ mi Avenue Kan Kasa Blɔfo, kaa bɔ ni de nyɔ Prime City ngɛ yɔ nɛ, nyɛ mɔde wa koni nyɛ share ha nyɛ nyɛmimɛ, koni mo ni kase mi nɛ ngɛ nɔ nɛ ɔ mi ɔ, a kase ko, nyɛ pee nɔ.